Ua ntej peb yuav trade yom, peb yuav tsum saib xu tab laj ntej na. Maib no kuv pais 11 yom, kuv yuav 10 xwb maib no. Los peb lub no ke na cov phooj ywg sawv daws yom. Tam sim no mas kuv 10 xwb tau los tab sis nws xiam na, xiam rau qhov tias ib, yog peb saib xu tab laj xab lam, ib maib liab ib maib ntsuab, ib maib liab ib maib ntsuab ces mab cai na. Ok, yog li no lawm ces mab cai lawm xwb yom, kuv yuav tsis piav nqi thib ob lawm. Pas tas kuv yuav piav no mas yog qhov no nws nqis na, ces kuv hais tias yuav muaj qhov thib ob tab sis hais qhov thib ib tag xwb nws nce ces mab cai xwb na. Lub pais ke. Xuas ngas. Maib thib ib peb win pais na, tam sim no muaj kam nplais yog 10.7 dollar yom. Ces kuv muab 99 dollar kuv yuav xab yuav 50 dollar na kom txog 150 yom, pais 11 puas koj tib na. Los peb lub ua ke yom, nyob rau hauv Ethereum lub sij hawm 3 moos 38 na. Ok, maib no yog liab los ces 10 xwb tau xwb na yom, xws li peb pom xu ntawm no, ntsuab liam tim tuaj txog qhov no tab sis liab ntsuab liab ntsuab ib theej theej sib quas sib quas na. Maib no yog liab ces 10 xwb qhov no xab lav dua xwb yom. Liab tau peb theej rau theej no na, ho nyuam qhuav ntsuab tau ob theej xwb yom, tshuav theej thib peb thiaj yuav ntsuab na, mab cai tias nws muaj na yom. Los peb lub no ke na, ho yog hais tias nws tsis muaj no ces hauv no rov qab zoo li pas tas kuv xub piav yuav luag hais lawm, MACD nws sib txiav kiag na yom, ces nws khoov kiag lawm ces peb yeej xiam, tab sis peb saib xu tab laj thiaj tias nws nyuam qhuav nce hauv lub neo ham hauv no tuaj thiab nws tseem yog xu xab lam na, tab sis yog tias nws tuaj ua tau ob maib ntsuab nws cia li hloov pais lawm no los peb nco hav xiam yom. Maib no yog xiam ces peb los pais 1 dollar na, yog tias win ces peb muaj kam nplais khiaum dai. Ok, xuas ngas na. Win los yog ob maib tiv yom, kam nplais 21 dollar na. Maib no xiam kawg nkaus yom, tab sis peb kuj xav maj win na, tab laj thaum thiaj tias nws zoo nkauj thiab nws raws kas vib qhob ntawm yus ces zoo no yom. Peb vib qhob li cas ces nws kuj raws li ntawd thiab, nws txawm liab ntej los vib xwm thaib nws los ntsuab tau rau peb thiab na. Pais 11 puas koj tib na, maib no maib thib peb yom. Maib no yog hais tias nws ntsuab li no ces kuv tej zaum kuv yuav kov qhais los na, rau qhov hais tias ntsuab tej zaum yuav tsis muaj zog npaum cas yom, kov qhais na. Kov qhais tsis tham thiab tiag. Tam sim no nws nto kiag lub neo tab lawm ces maib no muaj kaj nws liab tau yom, nws liab tau maib no ces tej zaum peb yuav kov qhais los na, vim tias nws tuaj nto lub neo tab yom. Neo tab nyob kiag qhov no. Nws tuaj nto lub neo tab lawm no ces kov qhais maib no na, txawm nws tsoo li no, maib no ntsuab thiab liab los kuv yuav kov qhais na. Rau qhov hais tias yog ntsuab no ces twb ntsuab tau plaub theej lawm. Ub, thab lub na, phab nyab nyas thab lub ub. Siab siab li no los kuv kov qhais maib no ib teg yom. Yog hais tias nws nyob pab mas ntawm tus mais npuaj kuv tso no na, ces kuv tseem yuav kov xwb yom, tab sis nws ho siab kawg na, nws siab kawg ces kuv kov qhais maib no yog maib thib peb na, order thib peb ntawm kuv tawm yom. Nws thab lub txoj neo tab me ntawm no ces nws muaj lub neo tab loj nyob saum ub yom, tej zaum nws yuav pais ham na. Kuv yuav tsis muab lwv tab sis muab tshem saum toj xwb yom, xav tias muab lwv tab sis tsis ua cas. Muaj lub neo tab nyob saum no tos na. Maib no tej zaum nws yeej yuav liab tau rau peb na, mab cai yom, kov liab lawm na. Ok, xuas ngas yom, zoo yam hais os. Maib no yog tias nws ntsuab tuaj nyob ntawm thaj tsam tus ntiv tes los tus mais npuaj kuv tso no na, ces kuv tseem yuav kov xwb tau yom, tab sis nws nce siab kawg pais yom, siab kawg pais kuv thiaj li kov qhais maib no ces kuj win raws kas vib qhob thiab. Tam sim no peb muaj kam nplais yog 31 dollar na, ces pais 11 puas koj tib li xwb, tseem win peb tsis tau xiam ces peb tsis tau khu nyiaj na. Theej no yog ntsuab me me aiv ces kuv kov qhais los, yog tias ntsuab nce siab ces kuv kov xwb na. Ok, ntsuab me aiv kov qhais xab las yom. Xab las hais tias nws nce ntsuab siab siab yom, liab ib theej ces rov qab ntsuab me me ces liab ib theej na, kuv vib qhob li ntawd ib yam peb pom qhov no yom. Qhov no nws liab tau peb theej nkaus, liab tau peb theej nws mam ntsuab pais toj siab siab tau yom, nws xab las tau peb theej liab. Nws kuj ntsuab tau peb theej ntsuab thiab ces nws mam pais lawm na yom, ces tam sim no nyuam qhuav thawj thawj theej xwb ces kuv ntseeg tias theej liab thib ob tej zaum nws tseem yuav muaj yom, kuv thiaj kov qhais na. Yog tab laj neej li no ces peb cia li nyob tos win xwb na, vib xwm thaib nws dhia ntsuab no ces peb khuv xim xwb tsis ua cas, tab sis mab cai os, mab cai tias nws liab laib li na. Ok, xuas ngas na, win los tib si yom. Tam sim no peb win los yog plaub maib tiv na, ces peb muaj kam nplais yog 41.8 dollar yom. Ok, pais 11 puas koj tib xwb na. Maib no yog maib thib tsib na, maib no yog maib thib tsib, yog tias xiam no peb khu nyiaj pais toj, yog hais tias win no ces peb so thas this na. Maib no yog ntsuab nyob pab mas no, cas qhov no xwb tsis tshaj ces kov qhais thiab xwb na yom. Kov qhais na, maib no ntseeg tias maib tau pais liab tau. Ub, nws ib nyuag tshoom yom, tshoom tsis ua cas na, nws tsuas txog tus xaib no xwb yom. Mab cai tias nws ntsuab tau ob theej yom, liab tau ob theej, theej liab thib peb tseem yuav muaj vim tias peb saib MACD sib txiav yom, volume dawb, mab cai hais tias maib no nws yuav nqis liab tau rau peb vib xwm thaib na. Ho yog tias tab laj neej li no tseem kuaj tag ces peb xiam yom, tab sis tseem tshuav 14 vib, mab cai hais tias nws tseem los liab tau na. Maib no tej zaum ob vib xwm thaib kiag nws mam los xwb los kuj yeej muaj na. Los lawm yom, ob vib los no tab sis rau vib twb los lawm li no ces mab cai li xwb na, rau qhov tias nws nyob twb ywm nqi liab ces mab cai li xwb. Ok, xoom nga. Paub maim yog 50 dollar yom, tam sim no tau 52.25 dollar ces so thas thi na, cov phooj ywg tsis trade tau lawm los kuv muab pab vam peb saib. Vim yog tsib maib tis qhov no na, ces kam nplai yog 50 dollar ces so thas thi na, ces los kuv coj peb pais saib pab vam kam trade yom. Tam sim no kam nplai yog 54 dollar na, nyob rau hnub vas thib 4 no yom, ces hnub no tej zaum kuv yuav so li no xwb tsis trade lawm na, vim rau qhov tias kuj muaj kam nplai me ntsis me ntsis thiab yom, tsis tau ntau los kuj me ntsis thiab, ces kuj yuav tsis trade tau na, so li no na.